Aleluya! Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megado ɖe miaƒe ŋkume le gaƒoƒo ya me be together alo ɖekawɔwɔ me la, míate ŋu agase nusɔsrɔ̃vi yawo. Nu ɖe gɔme medi be mía dometɔ ɖe sia ɖe nese. Esi ke ye Petro, ke nye Simon Petro ʋu Yesu me la, Yesu kpɔe bena ɖeɖefia la metso ye ŋutɔ ƒe enunya nu o, ke boŋ etso Mawu ke nye ɖea nufiame la gbɔ nɛ. Nenema ke wòanye ne míawo hã gbe ma be abe Kristotɔ alo disciplewo alo ame siwo wodze Aƒetɔ ame yome, ame siwo Aƒetɔ ayɔ, vevietɔ mía ame siwo nye pastɔwo le Mawu ƒe dɔgbe edɔa me la, míɖo la dze si nu siawo nyuie ɖe. Edzidzi ame geɖewo gblɔna bena Mawu ƒe amesiaminae menye. Mawu siaminam. Enye nye Mawu ƒe amesiamina. Nɔvinye, meɖe kuku be nàse nu ya gɔme nyuie ɖe. Ke Yesu Kristo va anyigba ya dzi ɖe. Nyateƒe mínya be le nubabla xoxoa ƒe akpawo me la, wosi ami na amewo eye wotsɔa dɔ ade asi na wo be wonewɔ dɔwoa. Vɔ ke Aƒetɔ Yesu va ɖe, mesi ami na eƒe disciplewo alo eƒe nusrɔ̃la aɖeke o, ke eyɔ wo. Jesus calls all his disciples. Il les a appelés. Eyɔ wo be wole dze ye yome. Eye wole trɔ zi emekawo, ne trɔ zi luʋɔwo ɖe la. Amen. Vɔ gbe le akpa saga me la, ame geɖewo yɔ ɖokui be nye Mawu ƒe amesiamina. Ne menye Mawu ƒe ame tututu oa, ke gɔme menye Mawu ƒe ame tutu haɖe o. Wò ŋutɔe le gblɔm ɖo. Meɖo gblɔ be ne menye Mawu ƒe ame tututu oa, nu ya nenɔ leke, nu ya nenɔ leke. Menye nyae boŋ. Aƒetɔ ŋutɔe ɖi ɖase le Petro ŋu be ɖe le Petro ƒe Yesu me ʋuʋu alo Kristo me ʋuʋu la, ye kee Mawu ɖe fiae. Eya ta Yesu gblɔ be, Eya la, menye le eŋu kple ŋutilã me ye akpɔ esia le o, ke ye Fofo ke le dziƒo la, ye ɖe esia fia wò, Petro Simon. Eya ta ye hã le gbɔgblɔ be wòe nye Petro Simon, eye wòe nye kpe gbadza si ke dzi ye yeatu yeƒe eha la ɖo. Xɔse si ke me ye Petro ʋu la, ye wɔe bena Aƒetɔ Yesu Kristo la egblɔe be yeƒe xɔse la trɔ zi kpe gbadza. Ke ye ku kpe tsiẽƒe maɖo ŋusẽ ɖe edzi kpɔ gbeɖe o. Nenye be wò ke nye Mawu ƒe dɔwɔla alo wò ke nye Kristotɔ nyateƒemetɔ eye èʋu Kristo me le nyateƒemetɔ la, ewòe trɔ zi kpe gbadza si ke dzi ye Aƒetɔ le yeƒe gbedoxɔa tum ɖo. Elabe mawunya gblɔ na nye kple bena míawoe nye Mawu ƒe gbedoxɔa. Praise the Lord. Kafukafu na Aƒetɔ la. Míawoe nye Mawu ƒe gbedoxɔa. Le nu ka ŋuti o? Le eme ʋuʋu ta. Le si ke Mawu ɖe edɔ si ke Kristo va wɔ ɖe nye kple ta leke se gɔme ɖo la, ye nye eƒe me ʋuʋu be atɔ gɔme be Yesu Kristo ye nye Mawu gbagbe ƒe vi la. Ke va tsɔ yeƒe nu vɔ̃ gbɔwo katã yi, eye wɔ ya zɔ be yeanye eƒe yomedzela alo yeatrɔ zi yetɔ, yetɔ gɔme be Kristotɔ, eye be alanɔ Kristoa me azɔ le xɔse triakɔ ke nye kpe gbadza ma, ke ku kple tsiẽƒe magakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò o. Hallelujah. Praise the Lord. Eye wogblɔ bena wotsɔ nu ka o? Safui alo dziƒo ƒe safui. Dziƒo ƒe safui le afɔ asiwò le ye me ʋuʋu ta, le eye me ʋuʋu ta. Dziƒo ƒe safui le afɔ asiwò. Eye nenye bla nese le anyigba dzi la, ele wòabla le dziƒo. Eye ne ba tui hã, atutu le dziƒo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabena ewò ke trɔ dzime, ewò ke ʋu Yesu me le nyateƒe kple dzɔdzɔenyenye me, le ɖeɖefia si ke Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ ɖe fia wò, eye èxɔe se, eye ʋu me enumake la. Yesu toto nɔ bena, ewòe trɔ zi ekpe gbadza si ke dzi yeatu eƒe la ɖo, eye yeatsɔ dziƒo ƒe safuiwo na wò. Ok, done. Ewɔe vɔ. Ewɔe vɔ. Ewɔ bena etsɔ safuiwo de asi na nye kple wò. Dziƒo ƒe safui. Aleluya. Eye bena nu sia nu ke le abla anyigba dzi le xɔsea nu. Menye wò ŋutɔ koe agblɔ be yeabla nu ɖe ko yeabla o. Yeagblɔ bla dziƒo le xɔsea nu. Le nyateƒea me. Le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa nu. Ne abla nu sia nu le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa nu la, anɔ babla le dziƒo. Elabe eblae le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le dzɔdzɔenyenyea nu. Le gbedoxɔ nyateƒetɔ ke nènye ne Mawu tae. Praise the Lord. Hallelujah. Ele sema nɔvinye. Eye alakpɔ gbɔ eye ala dzesi bena enye kple la mi manɔ mía ɖokuiwo eh, amegã wɔm o. Míawoe nye serviteur, míawoe nye ame siwo le servir le amewo subɔm. Eye be amewo le subɔ míawo ya o. Menye míawo nye amegã o, Yesu nye amegã. Míawo le subɔ dɔ nɛ. Na Yesu, mi le gɔme na Yesu. Eye mi le gɔme be miasubɔ amegbetɔwo la be woawo ta woyɔ mi ɖo. Amen. Eye edzidzi la, edɔdasi ma ye miawɔ. Adi ɖeɖekpɔkpɔ ƒe agbo anu be alẽhawo nege ɖe eme. Menye miayɔ amewo va tsɔtsi me zã vɔ eye womakpɔ ɖeɖe o. Elabe enuwo ehawo le egbe minya. Amewo sɔgbɔ le hame gbi eye wova ame sia ame adze be kponɔ kponɔ ya koe. Evɔ pastor tsa ekpɔ eƒe nuɖuɖu. Evɔ tsɔtsia le ta keke ɖe edzi. Vɔ bia se be ame ko le tsɔtsia me ɖe wokpɔ ɖeɖea. Eye mía eh, pas, mía pastor ɖewoa magblɔ be nye hã mele me elabe nye hã menye pas, menye pastor Mawu yɔm. Pastor ɖewoa wonɔa wonɔ wo ha wonɔa wo blem. Wometoa dzimetɔtrɔ ƒe nya na ameawo o. Nukunu wole ayra wo. Eye ame ɖe tsa tso aƒeme kaka va be yese gbedoɖa ƒe teƒe koa eva yi ge ɖe eme koa wome womebia se be ɖe atrɔ dzime o alo metrɔ dzime o. Ao, wogbe va koa, wobe adzetɔ ɖe le ƒomea me. Eya lé wo. Evɔ yi gbedoɖaƒe, ye do gbe ɖa, Ee, Yesu Kristo wɔe. Yesu Kristo wɔ ame ya. Yesu Kristo wɔe. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo le gbedoɖa kpakpa sesẽ gbagbo, gbagbo, gbagbo. Désordre. Menye nenema nuwo yina eme o. Meva fia ɖeke gbɔ, fia gbɔ ɖe, wona nu wɔ désordre o. Efiawo dzi fia gbɔ ava ɖe, alo le anɔ anyi ka o. Ye miaƒo nuƒo kɔ ɖe fia. Eya to le be nu ya li dzɔdzɔ ɖe dzi ye ya. Vɔ kaƒe nava fia efiasa ƒe me la, efiasa me la, tike ɖe le ame siwo xɔna. Ola, ola, etrɔ zi fiasa me tɔwo ta la va fiasa me sans problème. Ala trɔ zi Kristo tɔ. Ta le va Kristo gbɔa, y a pas de, de négociation ɖeke me le afi ma o. Be medi be makpɔ Yesu awo wòtɔ efiawo efia ƒomevi anyo ayi va ɖo me ava gbɔ. Eye fia gbɔ la mewɔa mewɔa nu désordre o. Ame geɖewo gblɔ be eh, Mawu ƒe amesiamina menye. Eh, ema mi ɖe le me. Yesu va edi tso dziƒo va se ami na woa? Mawu yɔ mí. Abe leke ye yɔ Petro kple ame bubuawo hã nye disciple alo Paulo ene. He appointed, he has appointed us. Etia mí be míenye etɔ eye míawɔ yeƒe dɔ. Medi be míanɔ corriger nu ɖewo elabena ame geɖewo le gbakpɔtɔ le vivitia me zɔm koko eye womele nu ɖewo gɔme sem o. Eye amegbetɔ le vɔvɔ dom na wo be wonevɔ, ye wonakpɔ wo be wonye amegã. Wole yɔ be, Ee, pastor ya, Mawu si ami nɛ loo. Yesu Kristo mesi ami na eƒe disciple ɖeke o. Yesu Kristo ekpɔ eye exɔ se eye be yeakpɔ yekpɔ ne eƒe disciplewo, eƒe nusrɔ̃lawo ko dze eyome. Xɔse. Xɔse, xɔse, xɔsea dzi wotua egbedoxɔa ɖo. Xɔsea dzi ye míenɔa anyi kpɔa ɖeɖe le Kristo Yesu me. Eya ta ye akpɔ enu ya ʋu me la, epe Simon Petro ʋu me la, Yesu gblɔ yes, ewò ye ma. Eya ɖeɖe fia tso edziƒo ye. Menye wò ŋutɔ ƒe nusa nunya nui o. Menye wò ŋutɔ nene ge egbe, menye wò ŋutɔ ƒe nunya nui o ta ye ame geɖewo gblɔ wotsɔ wo ŋutɔ ƒe nunya. Woyɔm be Reverend, woyɔm be Pastor gã, woyɔm be Bishop, woyɔm be Bishop ma Bishop o. Docteur de la loi, docteur de prédication, mi le ŋkɔ tsɔ le mía ɖokuiwo gbogbogbogbo. Awo, ese ma, ese tso dziƒoa. Ese dze dziƒo be ɖe ame sia amina ya nyea Kristo sia amina o. Kristo yɔ o, eyɔ mi. Ebe míawɔ edɔ si ke nye nyateƒe ƒe dɔa le anukɔɖitoto me. Menye ame ƒe ŋkumekpɔkpɔ ƒe nya me o. Eya ta mele kuku ɖe na ame geɖewo be ɖe miɖe asi be Mawu ƒe amesiamina, Mawu ƒe amesiamina nye ame kawo? Mawu ƒe amesiamina nye ame kawo ma? Enye ame kawo? Ame ko nye gblɔ be nye pastor, woawo nye ame ko nye ame ko la bɔbɔ wo ɖokui ɖe gɔme na ame sia ame. Mi menye amegã o. Yesu nye amegã gbagblɔe ke. Míawo menye míawo nye amegã o. Ame ke yɔ mi gbɔ ye be mi wɔ dɔ na ye tsɔ mi wɔ amegã. Ye tsɔ mi ye nye amegã plutôt ye nye amegã na mi. Eye míawo mi le ete be míasubɔ mi. Be míawɔ dɔ si ke wodɔ mi le nyateƒe ƒe gbɔgbɔ me. Na miawo hã ƒe ɖeɖekpɔkpɔ le nyateƒe ƒe gbɔgbɔ me. Mi ma da alakpa na mi akpɔ mia ko be miawo nye gã, miawoe kpe, miawoe le leke, miawoe nye reverend gãwo. Awo. Mi gatsɔ ŋkɔ ɖe mia ɖokuiwo ke mi eye metso Mawu gbɔ o. Emawo le intimidé ame geɖewo gbe eye amewo wotsi dzodzodzoe le nuwo me, wole vɔvɔm. Wole vɔvɔm ɖe wo haviwo lo. Eye pastor ma sẽ ŋu lo, pastor ma sẽ ŋutɔ, pastor mesẽ ŋu ɖeke o. Yesue tri akɔ, Yesue sẽ ŋu, ye xɔ ye tsɔ ŋusẽa katã na. Megblɔ be tsɔ ŋusẽa katã na e pastor ɖeke o. Yesu Kristo be tsɔ ŋusẽa katã na. Eya mee míanɔ. Ye ŋusẽawo, ŋusẽ ke le Yesu me la, ele akɔ ʋã míawo hã. Ye mítsɔ dɔa wɔm. Ye na be ametakpɔkpɔ le mía dzi. Eya ta ame ɖeke megaka da be yee nye pastor ke o. Mawu si ami nam. Menye ame, Mawu si ami, eh, Mawu ƒe ame si ami nam nye. Gblɔ be subɔ enuka o. Subɔla sẽŋu koe nye gbetakpɔla. Gbetakpɔla koe yenye. Gbetakpɔla koe menye nɔvinye. Eya ta medi be ma aɖe nu yawo me viɖe ne wò hã nàsee. Elabe ame geɖewo tsaka egbe geɖe le nu geɖewo me ne wo ɖo flum. Ne mígbanɔ ega gake meɖo fia ame fuflu ŋgba li o. Ŋkume kɔ na ame sia ame azɔ be nàyi ɖe Biblia me nàxlẽ Biblia ne nàkpɔ nya ke le Biblia me. Amen. Praise the Lord. Ame geɖewo le amen nɔ te si do gbe ɖa gbɔgbɔ vɔ̃ si dzo. Oh. Mawue nyana gbɔgbɔ vɔ̃wo menye wò ƒe ŋusẽ ye o. Míado gbe ɖa ya, míabia Mawu ƒe ŋusẽ be newɔ dɔa. Vɔ ŋgba katã be ɖe enye ye wɔ leke o. Ao, mate ŋu wɔe nene o. Aƒetɔ Yesu wɔnɛ leke ya. Amen. Ta mele kuku be míanɔ nuwo, míanɔ, míanɔ nuwo ƒe dzɔdzɔme. Mawu ƒe nya la dzɔdzɔ enye. Míganɔ gblɔ mía ɖokuiwo anɔ vɔvɔ̃ dom ne edumeviwo be míawoe, míawoe. Ao, Yesue. Mele kuku, Yesue. Yesue le wɔm, menye míawoe o. Ale se ma. Eya ta nɔviwo, medi be mato na mi be Yesue. Yesu wosi ami na yɔ be Kristo, un, le seul qui est un à son époque. Praise the Lord. Egbe amewo geɖewo hã wole nu buwo yɔ be woawoe nye woawoe korɔni. Nya yi meyɔna dɔvɔ̃ ke va le yi ƒe eƒe ŋkɔ o. Edɔvɔ̃ yi meyɔnɛ nɛ dɔbaɖa ye Yesu medzo me me menuka o medzo fia edɔléle ma xoxo. Eye migayɔ eƒe ŋkɔ be ye le korɔni o. Gbeɖe mele korɔni o. Yesu wo korɔni. Yesu si ami na. Amen. Eya ta nɔvi, medi be nàse gbe ya loo, ne Mawu neyra wò to eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke míagblɔ be Yeza ɖe. Nɔvi Yesu yiwo yra Mawu lolo, ɛɛ, avɔadziɖula le Kristo Yesu me ƒe gbe ɖe gase tso True Forgiveness Mission, Australia. Ke míagblɔ be Yeza ɖe loo. Good, good. Ke míado go za ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me.